Salam sejahtera dan salam cinta ASEAN. Nama saya Nur Khairunia Mahira binti Wakimi. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Kaluan, Sabah, Malaysia. Umur saya 10 tahun. Hari ini saya akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Sang Kancil dan Sang Kerbau. Pada suatu hari, seekor kerbau jantan hendak minum di sebatang sungai yang jernih. Ketika minum, kerbau terdengar suara meminta tolong. Tolong, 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 tolong aku kerbau. Tiba-tiba terdengar suara dari tepi sungai. Kerbau mendekati suara itu. Rupa-rupanya suara seekor buaya yang ditimpa sebatang pokok kayu. "Ah, buaya, kenapa nih?" tanya kerbau. "Tolong aku kerbau, aku ditimpa oleh pokok yang tumbang. Aku tidak boleh bergerak. Berat sungguh batang kayu ini," jawab buaya. Kerbau kasihan melihat buaya, lalu mengangkat kayu itu dengan tanduknya. Apabila batang kayu berjaya diangkat, buaya cepat-cepat melepaskan dirinya. Sebaik sahaja kerbau meletakkan kayu itu ke tanah, buaya segera menggigit kaki kerbau. Buaya, kenapa nih?" tanya kerbau apabila dirasakan kakinya digigit buaya. "Aku hendak makan kau. Hari ini kau menjadi rezekiku," jelas buaya sambil menggigit lebih kuat. "Kaulah binatang yang amat jahat di dunia ini, tidak tahu membalas budi. Orang berbuat baik kau balas jahat," kata kerbau. "Sepatutnya buat baik dibalas baik, buat jahat dibalas jahat," sambungnya lagi. "Aku tidak peduli," jawab buaya. Kerbau coba menanduk buaya, tetapi buaya menguatkan lagi gigitannya. Kerbau merayu kepada buaya supaya tidak membunuhnya. "Janganlah bunuh aku buaya, aku pun mau hidup. Kau makanlah benda lain." Kerbau merayu, tetapi buaya tidak mempedulikannya. "Aku boleh melepaskan kau, tetapi dengan satu syarat," kata buaya. "Apakah syaratnya?" tanya kerbau. "Kita coba dapatkan jawaban betul atau tidak. Berbuat baik dibalas baik." Tiba-tiba datang seekor sang kancil hendak minum di sungai itu. Sang kancil terkejut apabila melihat buaya menggigit kaki kerbau. "Ada apa kerbau? Kenapa buaya gigit kaki engkau?" tanya sang kancil. "Mujurlah engkau datang kancil, kami sedang menunggu hakim untuk mengadili kami," kata buaya. "Mengapa?" tanya sang kancil. "Kami bertengkar, berbuat baik adalah dibalas jahat," kata buaya. "Tetapi kenapa kamu menggigit kaki kerbau?" tanya sang kancil. Buaya menceritakan perkara yang berlaku. Buaya tidak mau membalas budi baik kerbau. "Aku boleh menjadi hakim, tetapi sebelum aku memberikan keputusan, aku ingin melihat kejadian asalnya," kata sang kancil. "Baiklah kerbau, coba engkau tunjukkan bagaimanakah kayu itu berada di badan buaya, dan tunjukkan padaku cara engkau mengangkat batang kayu itu." Sang kancil mengarah seperti hakim. Kerbau meletakkan kembali batang kayu itu di atas badan buaya. Buaya coba bergerak dan mengangkat batang pokok itu, tetapi tidak berdaya. Akhirnya buaya semakin penat. "Sudah, setakat itu dahulu. Aku sudah faham. Jangan angkat kayu itu," kata sang kancil. "Biarlah buaya itu mati. Kalau buaya ini hidup, engkau tentu mati." Buaya yang jahat patut menerima balasannya karena tidak tahu membalas budi baik, kata kancil. Sang kancil dan kerbau berlari dan melompat naik ke atas tebing sungai. "Jaga kancil, kau tipu aku. Ingat kancil, aku akan makan kau," bekik buaya. Namun kancil dan kerbau tidak
tidak mempedulikannya. Kerbau mengucapkan terima kasih kepada sang kancil kerana telah menyelamatkan nyawanya. Buaya sudah menerima balasan setimpal dengan perbuatan jahatnya. Demikianlah kisah sang kancil dan sang kerbau. Sebagai rakyat yang prihatin, kita perlulah mengamalkan sikap saling membantu dan menghargai pertolongan daripada orang lain demi mengekalkan keharmonian hidup bermasyarakat. Sekian dan terima kasih.